uba Thomas basa walking piston jong khanam kum kaseng kapan pa bak kajingdan yak assembly kabrajio i ba nai tai sani bah re uba Thomas ulong ba menteri rang ba chala ukonda kisang ma ulai ram bakla yak assembly baro kawai hakaba pan yak inline permit re yo daga IFE act kum kaseng kapan pa bakandai banyada yak ibriel ki ibawan khantha akari khasi re menteri rang ba ulong ba plan kam yak IFE hakaba sarkar jongka India aja opsan kalau ong bakadei kacaka kabaha hakajingada hakatala Assam, Nagaland, Sikkim, Manipur, bat Mizoram, Ndai kini kicela kidei kiblai dan yak ILP. Kawin kimat jing dawa kimat ki ba kaseng ga kwa bat urlong apo ka jala ka jongi ngilai i gitu ka jing debate biang menen apo ka assembly but ni kwa ban ong kumni ba menteri rang ba jong ka jala ula ya lamba kala ya ka assembly ba koy ni pan ya ka ILP iyo daka IFA Immigration and Foreign Act ni ong manyadai ni jak tinggal napo Bihar ki bondu sini na UP ki bon sini yo ba de pe yo ba dieng yo ba lok kini lut ba khai pateng ni kwa manyadai yakin ki kumpa kalong ka ILP kat fraspa nyu pulai ane kane ka IFA kade ka ai manyadai ki ba de ginong India te ban sengwi betai kongsan ba abang ayos nyu ka jingkren jong bidrang ba ong ba ngin penton kam ya kaka ya kanika IFA hakaba nakaliang jong ka sarkar gi lamba kanika para kaba R subsection Q but subsection S bang inwan ra ya kita ngin pen kentup ya kajela jongi hakata ka protected area Henry ba menteri ba ulang ba how arta rahusan ke sarkar India kala kentup ya ke Sikkim ke Arunachal Pradesh ke Mizoram Nagaland Manipur bakin hak apa kata ke protected area henry kibabun pada ke indo ba kim song thu ba ke government of India ka declare restricted area ya kan Sikkim ke Arunachal Pradesh Manipur Mizoram Nagaland nambar hangnil adon ke ILP natakadaw ki yo restricted area pi maladon lupa ka ILP yang tu hasikim kadon ka Jakarta ba pihak sunda ka permen ba pinlay kini kita kila day lupa kita ki protected area as per the ILP kat kum ILP nakatakadaw ka sarkar India warga absan ka declare restricted protected area ya kini ki state ya kini ki Jakarta mata lada menteri lang ba ni kwa hap lang ya kami haliaru hak kata protected area ta ILP swaken ya kami halia dan kami halia kayu ILP dan ngin for kata kategori protected area man nakaliang ka jongi nadu kisnam beralek pai ba ulama kilati tiar gas jingmen saw na emi sesurak banyak dawa ILP ande habakut kajia si jiakum ni bat kawai ka jikeli nga kwa ban keli yang mungkin rambat if Manipur, Nagaland, Arunachal Pradesh, Mizoram can get ILP, why not Meghalaya? We are under the same constitution of India. Okay. Ni apa ka juga constitution. Lata kata ka constitution ka ILP ya Mizoram Nagaland ter balai om ya kami kaya. Kani gating dawa ILP jongi kamblong out of context. Nani anti constitutional kan deh lara kali anti constitutional karena kan yo Manipur kan yo arja kena kadang yo Manipur action ni henry ka kentin khasi jantia state kladon haka preamble joka Bengal Eastern Frontier Regulation nadu khatraspa nyo pulai nadu to kapor ladon yaki baladon nadu kita ki sinam di barimba nimyo yo penban ke state kepada ngerung hok arja kakandai takani gede gajik event nukong le jongka sarkar pedeng ba kajing bamla da incapability jongke MDA government ban ya debate ban penbor ya ke union government bahkan ai ya ke ILP hak jalan cumi
kadai ka incompetency sarkar Meghalaya kadai ka MDO government kamla machu ang bangin explore sa kita ngin explore sa kita ka ILP is a different subject ka IFV is a different subject kam dan jinga dai hangno pi ka jing along ni ba kini ki nong Bangladesh ki bang khatam ni state benar pono is syakta ba kan illegal entry jongki Bangladesh but kai ki ba jia bro sigata kini ki Bangladesh ki wan kisa Asam katno kilong Indian citizen dai nang ta ki wan chuko ka Meghalaya as Indian citizen hangno ya ban kang 1971 ka report jong government of India bang but ki lai saulak mut kita ki Bangladesh ki blarung sa Meghalaya ki khmlik phaisyo habor kathma juga Bangla daki lakmut kita ki illegal immigrants larung sport usam juga Meghalaya ba ki khamne phaisyo kani kamde bakran manga kad report juga Ministry of Home Affairs Government of India te shanu ki dong gini burung ta kat tu katne philak ang tia po ar koloni hangsir gidan te ni kum kastir ni laksa tak parat akan dia jingru kurthat ki nongwe but ngimdei ban klet baling isokya blek ak thang kaman sia bagi LP bangi dei ka jak ban rio ko baret pat ba ka baya pat tu yes hoy ngidei ka jak ban rio ko baret pat but kumbaki keren kinong yalam kitang bun kinong tre juga Indian Railway banyak cek beri khasi ke jongi te soting habang yo so gunta mentah bila minta kali government dia akan kami approach kawan rakyat ka CAB penkelas CA ka persyangban kudup ya ki Hindu ki Sikh ki Kristan ki bawan na Pakistan Afghanistan Bangladesh ban longnong Indiano ka citizenship iki ha mentah kawan sakene ka IFV syangkan sawan saka NPR National Population Register kan wan saka NRC hakipol kata kamna kan sawan Tengi ku budget bener ni haban sutu ini kinong yalam ni jongi ki haban sutu ba ku budget bener ni dan kam kata kacia dah the whole state barawi the state kadang kam ya kata ka jingya dah aswan kam kamentoi ba pin sut yo brio da pi tuan punya barayu nataya but kum ka seng hi hoi ni tulak ni ret imdan representative hendak kamut pada bagi imdan ni ka hok man keren pi bangdan just because we don't have a representative kimla ban deny yang ni kahap ajongi ban keren balete nakale ngajongi ngin tho hi people so tho ove ta so tho ko da sarkar pi reply kata ka bajung ai jing tho jongi so tho pi kata ade ka kamram ko pi da kamram ko jongi ka deiti ko jongi in pendak bai nomor la ima kini ki por ki bamenta la ima ba ka jing sya yalam bakra ka jing sya thok ka jing syu sya penklet ha ka jing simpor jong de sarkar kala ban wanra ya ka jing men sa ko bakrau ya ka jai ben re hoi ile si ka pateng jong ni kam lele susun e ki pateng ki ban pat ka ki ban pat ti ye haba kin sa khai ki kin sa he ki sa san ni ka pun yo kin yo ka kin yo ya ka ri ka bun no kata ka jing kali ka bang ni hap kali ya ka pateng men tak khatam ki nong yalam ki jongi ki ba pai bai la pun ko buat jadi kalian jongi tangi tahi bada ni sokya laga kidon kinong ikat pada gi bayalam bakala pada kam tam naga kardan jong mentirang ba ko ki yeng dor bar jong ka assembly